kata-kata lah. Kata-kata hari ini, di pagi hari ini. Ya. Ngenah setar, tengenah setor. Well. Terjer telah menyala bangku. Masuk keluar di belakang tiga. Masuk tiga di belakang empat. Masuk 4 di belakang 5. Masuk 5 di belakang 6. Dihadap ya, dihadap ya. Hei, hei, hei. Lo tak itu tadi teh. Masuk tujuh belakang 8. Masuk 8 di belakang 9. Masuk 10. Jomblo masuk belakang 11. Di jalan tapi jalan lagi lain di sawah. Nah, di jalan lah. Masuk 11. Belakang 12. Masuk 12. Masuk 15. Anak kacang. Masuk 17. Belakang 18. Masuk 18. Motor nah banyak lagi itu. Oh.
Masuk gitu. 20 di belakang 21. Ayo gua itu langganya saya tadi merah ya. Eh la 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 la. Eh masuk 21. Enggak. Ah, ya. Masuk. Masuk. Belakang 24. Ya, ya, ya. Ayah, mana manukna geber teh mana? Oh iya di jalan. Pas duduk, pas duduk. Ini mah yang di bang. Kemana? Ini ke Cirenam. Jawanya melar goblos imperakna 26 masuk belakang 27 masuk 27 di belakang 28 Haji tengah ji, Haji tengah ji, petan ji. Iya iya dok kat dia. Hey, hey, hey. Masuk bulan 8, belakang 29. Masuk bulan 9, belakang 30. Masuk 30. Saya mama. Belakang 31. Benar-benar langsung kodok kodok alah mobil masuk 37 Si Bima.
Dua, bye. Tiga, apa? Rasanya.